anak buah tu bawa ah. Gadang. Naik situ kau ah. Dari ma, Yuang? Ko abih kalatan oto ko, Mak. Mesra bana nampak dek Mak, mah. Mano ka mesra? Barang tu maleset. Baa, buang bunyi lai. Malu bisa dah, ah. Lain foto, lain lo asli, eh. Disulok tu, mah. Ah, kalau barang reject. Bantuak rancak di foto. Dicaliak bacacerak. Dicaliak bantuak iyo, awak rancak. Yang buan juo kali, Mak. Ini dah baa kiro tu dah. Dah baa tu. Ondeh. Jamak dia rancak bantuaknyo, Mak caliak. Dia balas caro tu, ya. Urang ko, dia lah buruak salelok. Di mano ko pilihannyo sangat barek lo ko, Bang. Nan ka diambuan ko. Lah punyo anak bisuak tu rancak tu, Mak. Sayang awak jamak, jamak. Diambuan juo kali, Mak. Tak ado pilihan nan lain ko lai. Dicubo dulu. Eh. Baca dulu kali. Ah, iyo, iyo, iyolah.